Su masiva presencia en los exteriores del Hotel Marriott tenía un nombre, los Jonas Brothers, y aunque esperaron varias horas y muchos empujones, su paciencia fue recompensada. Pudieron ver a los artistas de sus sueños en vivo. El alboroto generado puso en serios aprietos a la policía y miembros de seguridad. Padres de familia, por favor, ya retiren a sus hijos. Los Jonas Brothers iniciaron su gira internacional en nuestro país. A su llegada, custodiados por agentes del FBI, recibieron un doble disco de oro y platino. Estamos muy emocionados por la bienvenida que hemos recibido aquí. Estamos bastante, quiero decirle hola también a todos nuestros fans. Es increíble para nosotros la oportunidad de poder tocar aquí. Estamos bastante emocionados. La algarabía en las fanáticas era incontrolable. Todo parecía poco con tal de estar cerca de sus ídolos. No hay colegio hoy día. He faltado. No hay colegio. He faltado. Nos hemos quedado a dormir acá en las banquitas conmigo y sus amigas. En el Estadio Nacional hubo largas colas desde muy temprano. Los padres, quienes además de pagar entre 50 y 1.300 soles por entrada, hicieron otros sacrificios. Yo venía a hacer la cola para mis niñas. Mis hijas son full fanáticas. Ella va a llegar a las 4:30. No de Piura. ¿Es de Piura? Sí. ¿Cuándo han llegado a Lima? Hoy día. Con el transcurrir de las horas aumentaba el tráfico, las fans y los vendedores. Nos faltaron algunos problemas. Me robaron. Estaba en la montonadera ahí y me han sacado la billetera con todos mis documentos. Pero verlos en vivo dejó toda molestia atrás. Los Jonas regalaron 1.000 entradas a menores de escasos recursos. En esta historia de histeria colectiva falta un capítulo. Ellos tendrán una segunda presentación. Y mañana no se pierda primer reporte con Alicia Reto y Mijael Paz, precisamente el miércoles.